Nagaland te Dimapur tu commercial hub ase koi, hoile bi rasta tu bosti laga rasta para bi bhal nohoi. Dimapur main city bhitor te kunba jaga te tu rasta bishi biya aru repair na kura nimite public khan bishi diktar pai ase. Etu opor aji Hornbill TV para ground reality dikhabole jaise. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te gari para birabo koi kena plan kuri ase koile, sobse poila apni laga komor aro pokor thik ase na nai, etu sabo lage. Aro etu opor te apni loose motion thakise koile khatam, on the spot hoi jabole la ase. Aji Hornbill TV khan yate Dimapur city commercial hub koi kena main city te ahi kena condition, etu rasta laga condition kinika ase, etu dikhai dibole ase. To etu opor te bi moi cameraman ke olop rasta dikhai di kena, rasta laga condition, Dhobi Nala para etu Midland Colony laga rasta dikhai dibole koi dibo. To cameraman olop khuri kena etu main rasta te dancing car, car bhitor te bi manu bohi kena kinika dance kuri ase, etu laga halat. Moikhan la rasta etu specially Dhobi Nala para etu Midland ja la rasta etu apni khan ke dikhai dibo. To etu apni khan dikha nisna rasta eneka nabana nimite manu khan travel kuribole bi, etu specially patient khan nohoile bi pregnant woman khan rasta biya hua nimite ekdum diktar pai kena thaka laga ekta etu rasta ase. Main city bhitor te eneka rasta thakise koile dusra jaga te bi kinika thakibo? Moikhan laga Nagaland bhitor te sob district te rasta tu, rasta biya hua nimite ekta concern ase, aro time te bi punchibole napara laga ekta eneka situation, rasta biya hua nimite eneka hoi jai. To rasta biya hua nimite eneka comply kuribole bi upai nathaki kena sob manu bi eneka jai ase. To apni khan camera te etu views dikha nisna rasta laga halat, moikhan laga main city bhitor te eneka rasta laga halat eneka biya hoina ase. Aji Hornbill TV khan public khan ra concern, public la concern, public khan ra request kuria la opor te moikhan apni khan ke etu rasta laga condition tu dikhai di ase. Kun kun hoile bi central, etu state government hoile bi, specially main city Dimapur te eneka rasta biya hoina maintain nakurina thaka tu ekta sorom kotha ase. Sob manu laga ekta icha ase rasta tu main city te banai dibole laga. Hoile bi itya tak eneka rasta nabanai dia nimite bishi diktar pai kena ase. To aji kun kun hoile bi rasta biya hua nimite travel kurile bi bishi diktar pai aro aha ja kurile bi diktar pai. Aji Hornbill TV khan ahi kena etu rasta laga coverage kura tu public laga concern, public laga voice uthai kena, public laga voice loi kena apni khan ke viewers khan ke hoile bi punchai di ase. To rasta biya hua nimite eneka travel kura bi bishi biya hoi jai aro eneka main tu eneka rasta biya hua nimite pani, specially pani girise koile to moikhan gari bi jaldi chulabo napare. Etu nimite ekbar moi driver ke ekbar yate side kuribole di dibo, moi komor bikhai ase hoile bi ekbar moi bahar te ulai kena apni khan ke kinika rasta laga condition tu apni khan ke ground reality, ground zero moi dikhai dibo. To ekbar moi ulabo eneka hoina apni khan ke cameraman ke olop bahar te ulabole di dibo, bahar te ulabi and then moi rasta laga condition kinika ase etu laga apni khan ke dikhai dibole ase. Etu Midland laga rasta ase. To Midland laga rasta etu pani girise koile gari khan bi jabole, especially two wheelers aro auto khan bi aha ja kuribole napara hoi jai. To etu ase, etu lasta ase. Moi kile lasta koi ase koile to rasta banai kena lasting nohoa ke lasta koi. Etu karne etu Midland laga lasta ase. To lasta laga condition saise koile yate pani girise koile bisi bhag etu yate bi flood hoi kena manu bi, especially two wheelers aro auto khan jabole napara laga eneka hoi jai. To etu lasta tu moi kobo koile tu etu lasta tu pothole bi nohoi. Pothole kobo koile bi etu bisi dangor ase. Etu karne etu lasta laga drum hole koi dibo moi. Kile mane etu rasta tu apni khan bi dikhi ase, bisi biya hoina maintain nakura nimite eneka laga halat, auto khan hoile bi jaldi pulabole napara laga ekta ase. To pani gira time te, especially rainy season pani girise koile etu sob flood hoi jai, pani bi pulabole nathaka hoi jai. Etu time te by chance pra apni khan auto te bacha khan ke loi kena birai kena by chance pra bacha khan girise koile pani bisi time te toh bacha khan ke bi pabo na nai, etu bi ekta challenges ase aro etu ekta concern ase. To sob manu public laga voice bi ase, public laga concern bi ase. Para tak etu main city te tu rasta hoile bi etu maintain kuri kena repair kuri dise koile sob manu laga icha ase, sob manu laga etu request ase, etu concern authorities hoile bi, state government hoile bi etu sai dibo lage. Election tu 5 sal piche te ahe hoile bi etu rasta tu hudai sal, hudai din etu jai. Etu nimite Naga solution naha age te etu rasta tu banai dise koile bishi bhal hobo. Aro sob manu public laga etu concern ase, public laga request bi ase. Etu la rasta ekla nohoi kena dusra laga Dimapur city bitor te laga rasta laga condition bi apni khan ke aro dikhai dibo. Hornbill TV khan etu ground reality apni khan ke aro dikhai dibo. To apni khan dikha nisna etu rasta Dillai Gate side phale, etu DC Court laga side phale ja laga rasta ase. Etu bi repairing nakura nimite eneka rasta bishi bia hoina thaka dikhi pai ase. Apni khan ke etu main city, Dimapur main city bitor te rasta bia hua laga apni khan ke Hornbill TV khan etia ground reality dikhai di ase. To etia apni khan Nagaland laga Dimapur laga rasta condition tu dikhai dise, Midland laga bi aro etu Dillai Gate te ja laga rasta. To etia moikhan Assam punchi bole ase, hoile bi Assam na puncha age te rasta ekbar cameraman dikhai dibi. Nagaland te etia moikhan Nagaland te ase, etu rasta saise koile to Nagaland te ase koina apni khan jani lobi. Eneka hoina border te moikhan Assam aro Nagaland laga border te apni khan ke etu rasta condition la tu dikhai dibole moikhan kosis kuribo. Etu Dillai Gate par hoise koile rasta laga condition tu ki hobo etu jani ase. Etu check gate tak tu rasta tu Nagaland laga rasta tu, Nagaland la rasta tu enika ase. Etu par hoise koile apni khan jani jabo. Ene rasta la condition, rasta laga standard, rasta la quality dikhise koile etu Assam ase koina apni khan ene signboard nasaile bi ene differentiate kuribo paribo. To etia ami khan gate par hoise, rasta saina etu ki la state la rasta ase apni khan jani lobi. To public khan ke ekta ground reality dikhabole mon tu etu Assam hoise, rasta la quality, rasta la standard apni khan jani lobi. To back etu rasta koise koile to Assam tu yate pra bordering pra etu suru kuri kena rasta tu ekdom bhal quality banai dise. Hoile bi moikhan laga border, moikhan laga Dimapur main city tu, main city te hoile bi enika rasta bi banabole napari kena ase. To etu ase ground reality Nagaland aro Assam laga rasta. To etia moikhan rasta, Dimapur laga rasta aro Assam laga rasta difference apni khan ke dikhai dise. To Assam laga rasta dikhai di kena moikhan wapas yate wapas Dimapur te, Nagaland te wapas ahi ase. To yate pra etu boundary ase, yate par kurise koile hosa quality rasta koa tu apni khan ke dikhai dise. To etia moikhan Nagaland te wapas ahi ase aro Nagaland laga rasta laga condition te back hoina ase. Moikhan aro wapas ahina Nagaland te aro wapas jabole ase. To etu ase ground reality Nagaland Dimapur laga rasta. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.